Karbi kuru sar chingrum amai tiri pi amai tomahin pen langfer KKC amai tomahin krongching sa amai kanipon. Lakha kresi langfer constituency hawara long KKC tiri pi amai tomahin pen langfer KKC aro tomahin krongching sa amai kanipon. Bangso KKC krongching sa amai long kuru sar tom koson si sekar klik kapezo nangjima lapen bangso krongching sa amai long porom poti sa amai hayu chetan chimumpon. Lapen karbi kuru sar chingrum amai tiri pi amai tomahin pen bangso chek longbong langfer KKC atumpen cerap cetopon si Kethe dung karbi kurusar chingrom mai rat amai pi kebi ponje pan pini bangso langfer KKC krongching sa mai long KKC tiri pe mai tempen pangdak pontang lo bangso langfer KKC krongching sa mai long ali sar pamana pengpen KKC tiri pe kong chumang kurupo welson tiso langfer KKC amai pu sonjoy tiso lapen karbi rong asar amai lapen rong asar the lapen hawar ton arong asar lapen bangso long bang pharoi sia kurusar tum chetong don pen bangso KKC krongching sa mai mesen em pachun ponlong pamilo Lapen kurupo Wilson tisoin pen non het jong ina rajia long karbino Thomas Consilie Madaram lekhain pen SGBR pukimi baburam be upon SGB appointment letter pajir det pen putat kurupo Wilson tisoin men SGB kimi upon baburam be upon archupon Potensi nihanijang niramitu keduan tum sisok kalbi kafi jo aron bari marat keduan akan nilitum kalbi kuru saat cino amai KKCA ahin kan kadang pasiriglo kini nilitum ada KKCA langfer hawarama etum kacari kacalom keme ake hai sonjoy tisu kacari keme pena jok dadak nilitum hawarama long cingwai long lo je nilitum labang so cek klo angbong terepo cek klo angbong adimak long ladak langbom lo je nilitum ladak bangsuri sihini almu so se chot abat pen itu ladak mai pi kadu ponji prabjin pen asoban ji pini nilitum cingwai pon lo la pen nilitum la suri sira pharoi sia sirkep asiamen koson si pirthia dang akhelom kapali jun thekjima la pen soarlo tum sikame son toxic bra isi asiamen do la hai koson si itum kacethan ka chinung nangji mala pen karbia khelong khei barim khayak leng si itum hakopen
litum karbia khai ala prana munsi me dowai ala so dowai pok ke so punai moi ke so punai ri moi ke so punai lami unchi a so na mung do an koson si tum kachilana tu thegi malahai habit nam pialong koson si tum ke ek sompon chinai malahai lam tum ke than ponlo choro nai lada rong asa long ria sar pe chenglok rong ner kep rara phanstami ni tum dak KKCA alam nitum dak hempu mukrang pirasinja anam pharo alam nitum dak thanong lo pe nitum rat pen bate nitum non karbi kuru sar chigro amai hawar pharo isra plikapra pinian plikara ka thomlo batpon bomlo non long sirkep nitum seng ponla la analong ke kupielo nitum akimanga bangke je karbiang lo autonomous council pen arong tin nitum akehang kan ingri nitum akachu ningri nang deng pontha lake ke joy ke karbia khaya phan la penda khe ke do ana phasi ke joy ke awar sai nang ki pontha phasi nitum non hang pon bom la pe chingwa chi khan pon bom lo je karbiang lo autonomous council CM sar Dr. Tuliram long hang along labang so a video ke lang pe ni to phar kang hon ka jin so nang PC arong tin arong asara arong along no hok atok anu puno sita rong ru ka do belong tame adama sara hem tun kim pi wek jipu aphansi ti tum tuning lo apen abang so adama sar hem tun kim lo bodang de kiduk kisung ke boya tum sitame hada ki biadam long po anam jum hek pen hada hem boha do po lapen ke plang tu tame do po hem chelon mu chot chot so adama sar hem tun kim pi pon nang ji pisini tum ke KCA pen ke hai CM sar Dr. Tuliram long hang lapen tim kar biang long phan litum RN culture department ke hai suyo tong phar khan tame litum tuning rilo apen nitum ke KCA along tin non hawara mai ke seng tang pe cheglo non ke seng gilang along tame ke hai Dr. Tuliram Longhang CM sar ala karbiaron barim armu chingwa mai pi me sen pe ni to phan nang ke paman ki konthega pon ni tum akhi nang pha saru sar hang ni tum chan chimu pon bom lo lapen atumi di ha same di samanong tualo sabe ke KCA habar mai hadak rong proxy ha hadak ke KCA